Mi son-in-law, mi son-in-law, so. Gang. It's Sarah Abby. And the boy Capo here. And guys, as yuh see, two bad people inna di video, and so yes. So what happen now, madam man? Yeah, people. Oh. As yuh see by di title, oh, yuh know, yeah, seh we a go link up with Abby and Alex. Yeah, two mad people too. So just madness a go on. I come watch, I'm naked, I'm naked. I think dem last at one point, but we hear seh dem just call us dem a forward. So seh, okay, let's get it on the road. Yeah, guys. So right about now, Capo go meet dem while mi a go in here. I fry up some chicken and so. Yeah, rain a fall now. Look in the camera, please. Yeah, fry up some chicken and so. Okay. So enough already. Yeah, hit the like button, subscribe if yuh new, yeah. Yeah, and tell we seh yuh enjoy the vlog. I know yuh enjoy the vlog, yuh know. Yeah, yuh know, a bare mad people inna this, yuh know. Yeah. Crazy. Bare mad people inna this. Seh when mi step on your booty. Yeah, guys, so. Yuh fi go, I seh yuh fi go get ready fi meet dem. But rain a fall now, mi a go do? Bloodclaat, taxi nuh work, taxi nuh work, taxi nuh work. Oh, taxi a go work. Mi hear di bicycle go down there and two a dem come up here. Yeah, guys, mi deh a fry up as mi seh. Well, fry up as mi seh. Look at you, that true. That's true, people. Look, all the people dem step in here. No, man, mi have to stop and take one little trim and one little bar. You go one little bar. So, like, you didn't tell me seh yuh deh, Richard? No, we not tell you. Where is it? We in here, guys, and bare light deh just a strike. Crazy, crazy, crazy thing a go on. We deh, we a look bout food and mi a tell yuh, oh God, man. Lightning like crazy, yuh know, fi di people confused. All I go have to take cover like shot a fire, mi a tell yuh di truth. Jah know, star. Come. Just call him by name, call him by name. Seven. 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 Seven, come. Try friend him up. Try friend him up. Look. Come. Seven. Him nah answer to that. If yuh call him by name. Mi a try friend di dog, and di dog nah. Come. Come. Him nah, when yuh go seh him nah go answer. Him nah go answer to that. Yuh have to call him by name. Show mi. And bullet her inna her head back. Mi seh go. But no, if she, it's a video that leak with, yuh know, like she da do one video. People, we just done do two video, right? With dem. So we about fi go a bed now. Can't stand now, we about fi go a bed. So, yuh know, this a our bed down here so. And this a fi dem bed up here so. So yuh know when time visitors come, yuh have to mek dem sleep on your bed. Mom, not that tick up and go. She want sleep. So yeah, guys. Junk a be a talk to yuh. Guys, this a behind the scenes that we a try persuade, yuh know. So we switch, so we, what yuh call it? We switch partner. In the entanglement. Yeah. Entanglement. Deep entanglement. Mi and Alex nuh deh no more. Yeah. Yeah, something like that. Just so now, yuh see it. Come, yuh know, give me a No, man, I will tell you, I will download it. I mean, I download it. Mama sing, mama give dem a road. Yeah. Dem don't know, so we switch. Fi di day, cause Capo a mi boyfriend. Yeah, girl. So, guys, the first video now, that a mi and Alex video now, a go release it now. Hey, mi kinda. Come on. Hey, man, mi a big actress. Brother, mi post from Instagram seh, long as yuh a cheater, yuh gonna always be a cheater. Yeah. Yeah, we, 2 o'clock, 2 o'clock. 2 o'clock. It's done. Somebody seh mi can't wait. Oh, I thought it was a prank. Why that is so? Stop there, watch and see what the couple. Alex. When dem really have it. Alex, look over here, so. You should come in here. Five, one night. Yeah, you watch it. Watch your face and come back. Daddy. Yo, mi nervous and my video. Yuh not getting into your video, what yuh do so? Oopsie. Somebody said good thumbnail. You had to put it, Alex. Yeah, take it off, boy. That's Abby from Abby and Capo. Oh my God. No, Abby from Abby. No, wait. She not coming out with it. No, Abby, Abby. Yeah, mama. Abby, what you, your best? I got your man and you can't do anything. People, people, people. We just release the one pan Abby and Alex channel. Yeah, but people inna comment section a seh, "Unu a talk bout is a prank, a prank, a prank." So yuh know weh good people dem a do? Tell dem weh wi a do. Wi a change out picture dem. Woman talk to myself, 'cause mi nice, yuh know. Mi nice, yeah. Mi nice. See it deh? In a few moments, I will Pretty me. Look pon mi. Look pon mi. Mi never know seh mi a coward. A today mi know. Oh, it look, people, it look. Yeah. Watch out. Look at dem, look at dem. Why yuh a bawl? Why yuh a bawl? She seh she a bawl. Somebody seh dem a come kill yuh. What? Kappa, mi a come kill yuh, bumboclaat. Wah mi do dem? Wah mi do dem? Other person seh unu stop chat foolish and man, mi report unu page, yeah. Fucking idiot, Kappa. Just watch and see. Yuh see dis man yah? Him last get food a while ago. Him last get, and watch yah. Him first. Done. Kuya. Put up yuh rice pon plate. Can't too. Mi beg rice from him girlfriend, 'cause watch yah now. Man yah full belly can't done, and him belly nuh big, him nuh fat. Weh food a go, bredda? Day two of the vlog. Abby over there with her juice bottle. Right now, a Dollar Tree bottle. Big up Dollar Tree. No free promo for Dollar Tree, yuh know. So guys, yet again, we a go drop another one. Yeah. So next up, Abby, Kappa, Abby just drop dem. Wah unu just drop? Wah unu just drop? Wah unu dirty? Yeah, we do a Q&A, isn't it? Dirty Q&A, yeah. Alex love the foolishness. This shit is Dem start? People like, no, mi open it right now. Come start now. Gyal like she give people bad name. What a thing dem a style, no man. Advertisement. Joke, man, a joke thing. Seh, all dem do a done. Watch the ads dem, that's how we get paid, guys. We a get fun out of it. So now guys, and we a entertain unu. We a entertain unu at the same time unu comment a entertain we. So vice versa. So guys, dem deh a watch the last part, the next video now. Today the 15. Last and final. Today what, 15 though, or 14? Yeah, nobody can fool dem. Wait till mi give him breakfast in bed. Breakfast in bed now. Hey, they stop here, little quick then, you know. Trouble, trouble, trouble. Oh, what dem seh, Abby? What dem seh? Suppose it real. Somebody seh suppose it real. Mi a wonder now, weh it real. It's count it down. Turn on, turn up and it count down. Six, five, four, three, two, one, go! See it deh? Yeah, mi haffi hear it. Well, mi haffi hear it. Volume, volume. This she a this. Good morning. Come on, come on, come on, Lydia. What the bongo, jongo, the bongo, bongo. Bloodclaat, this nuh real. Abby, mi want. What the bongo, jongo, bongo. Breakfast in bed, I love it. She just diss Abby. What she do now? Wait, everybody shut down, everybody shut down. That's why the camera not coming. I don't think so. No, sir, this not safe. Abby better than Abby. Abby with the Abby with the eye. So guys, this is the last date. Well, together for now, for now. Yeah, yeah, yeah. Dem a leave and so. So yeah, we a go bring dem a Half Way Tree. Cheers.